Leme, mzukulu wanga, ndiwe wekha amene unasala ku banja lathu, ndipo kumulanje kwanjeza tikamanena kuti tasala ndi mwana amene anapita ku sukulu ophunzira bwino, ndiwe Leme. Ndipo ine ndimakunyadira. Ndipo ine nditamva kunena kuti iweyo chichitikireni imfa ya mamuna wako imene papita tsopano miyezi 8, imfa yomvetsa chisoni imene pakana lero aliyense samamvetsa kuti kodi zidatheka bwanji mamuna wako kuyenda ulendo wosasanzika pa siku losayiwalika chifukwa cha kutchuka pamene amagwira ntchito yotamandika yowaposa abwana ake ku estate. Mamuna wako Tuleme anatchuka kuposa abwana ake ku estate ya Kumulanje, koma abwana ake ndi anzawo adampangira upo ndikumpanga chipongwe. Ndipo iwe ukudziwa mmene zidayendera. Aliyense m'mudzi mwathu adali nawe kumbuyo, kukuyikira iweyo kumbuyo, kukhala nawe pa nthawi ya mavuto amene unkakhala onjenjemera. Dziko lonse lidali lonjenjemera. Aliyense kumudzi kwathu kwanjeza adali odandaula chifukwa atu mamuna wako adali mlera khungwa. Mamuna wako anali okuta wina aliyense, samanyoza. Ndipo azibale athu ochokera ku Nsanje, ena aku Chitipa, ena aku Nkhotakota, ena aku Mchinji, amati akabwera ku Mulanje amatha kuona kuti o, Leme adakwatiwa ndi mamuna wanzeru, bwana yapa kampani yapa estate, osatira kwa bwana wapa kampani ya estate kuno kumulanje. Koma imfa yake ya mamuna wako idagwedeza ngakhale maiko akunja kumene amatigula tiyi. Adadabwa kwambiri kuti kodi zatheka bwanji kuti mamuna wake waleme akamwalire pa ngozi imene maansala pakana lero ngakhale iweyo Leme ulibe, ngakhale olo mayi yako, ngakhale ine ankulo wako ndilibe maansala kuti kodi chinachitika makamaka ndi chani. Ngakhale ripoti la kuchipatala silidabwere lotisimikizira, ngakhale kunabwera ripoti lina limenenso ife akubanja silidagwirizane nazo. Ine nditamva ngati malume yako kunena kuti tsopano ukufuna upange foundation ya muzina la mamuna wako kuti anthu akuno kumulanje azithandizika, ana azithandizika, kulipirira ana sukulu, kuthandizira zitukuko zina ndi zina, inetu malume ako ndinali onyadira. Ndipo ndinkadziwa kunena kuti zimene zizi zinali zotheka kale, chifukwa iwe ngati mzukulu wanga ine ndimakudziwa kuchokera siku limene unatuluka m'mimba mwa amayi wako. Leme, iwe unabadwa mwana wamkazi koma wanzeru, mwana osalankhulalankhula, mwana wa ma-action. Chichitikire nthawi imene ijayo ya ngozi kuzafika lero, anthu ankakamba za iwe. Kodi Leme atiuza kuti chani utatulusa pologalamu imeneyi, imene meeting yache yoyamba ikuchitika mawa malinga ndi malipoti amene achoka kumuzi? Tidali osangalala, koma tsopano ine ndili wozizidwa kwambiri. Komanso ndikulandira mafoni kuchokera kwa anthu osiyanasiyana amene akundifunsa kuti kodi mzukulu wanu chamugwera ndi chani? Ndamva kuti ati wayitana abwana aku estate akumulanje amenenso akumveka ndi mbiri yokuti adatenga nawo gawo pa imfa ya mamuna wako kuti abwere nawo ku meeting imeneyi. Ndizoona? Ndakhala ndikukuyimbira koma foni yako sikugwira. Ndikunena ndi inunso azinzake aleme, tamufunseni kuti ati ndizoona ankulo anu afika pakana potulusa audio kuti aziwe ku msonkhano umenewu kapena meeting imene ikuchitika mawa ku Lilongwe, ati mwayitanisa abwana akumulanje amene anali abwana a mamuna wako kuti azakhale guest of honor. Koma ngati izi zili zoona, Leme mzukulu wanga, wakukuloza ndi ndani? Ndipo ngati uli kapena kutenga malangizo, wakuuza malangizo amenewo ndi ndani, Leme? Kapena mwina iweyo ndikuphunzira, kapena tutanena akuchimuna, kapena akunamiza, kapena amayi yako akunamiza? Si onse tuleme amene amakuyimbira m'manja ndikumakuyimbira malikhweru, ndikumakuyimbira miluzi, ndikumakupangira nthungululu ndiye kuti amakukonda. Si onse. Kumalawi kuno anthu ndionama kwambiri, anthu alibe chilungamo. Kumalawi kunoko anthu ambiri ndionama. Ukhoza kumakhala nawo choncho iwe ndikumaona ngati zonse zili bwino, koma Koma akukunyenga iweyo ndiwe mboni. Nthawi imene ijayo ya maliro a mamuna wako, ambiri adathawa. Olo kampani yake imene amayendesa mamuna wako yapadera, akati akaweruka ndikumakayendesa kampani yake, anthu ambiri anatengatengako zinthu. Ena amene munkawadalira kuti awawa ndiye anzathu amene akugwira ntchito ndi mamuna wanga, tikunena pano anathawa. Ndipo lero kampani ija idatengedwa ndi anthu ena amene ankakhulupirira kuti agwira nanu ntchito limodzi kuti legacy ya amuna anu ikhale bwino. Lero iniyo zoona, aleme, mwamuyitana ati bwana uja, pamene chilungamo chake sichidaziwike kuti kodi adachitadi ndi iyeyo, adatenga nawo gawo, sizinaziwike. Ndipo pangopita miyezi 8 yeniyene, lero mukukamuyitana bwana kuti akakhale nawo pa meeting, ndipo akakhale guest of honor, komanso mwampasa mpata kuti akalankhule, chifukwa kuyenera kukalankhula. Nanga mungamuyitane bwana wa ku estate kumulanje akakhale kumene koko ku meeting, iye osalankhula, osachitapo contribute? Kodi ndi chani? Kuphunzira kwambiri kapena chitaoni? Leme, ndikulankhulatu ndiwe. Ndipo amene muli naye pafupi, mumpase Leme foni imeneyi kapena audio imeneyi kuti azimvere yekha, chifukwa ine ndikamuyimbira foni yake sikumveka, sikugwira. Nthawi zambiri ndikamamulangiza amakhala phee, sakuyankha, samayankha china chilichonse. Mwina ndimaganiza kuti zimamukhuza beza mamuna wake. Koma Leme, zoona, miyezi 8 yangopitapo, miyezi 8, chaka sichinathe. Mwina ukanadikirira upange chiriza ndikumadza ndi maganizo amenewa. Inetu ndikuvutika ndi mafoni kuchokera kwa anthu osiyanasiyana amene akundidziwa ine, komanso akudziwa kuti iweyo ine ndine ankulo wako. Leme, zoona, waganiza motani? Ndipo wakunamizayo ndi ndani, kapena wakulozayo ndi ndani? Kapena ukupanga ngati zija amapanga andale kunena kuti there is no permanent enemy in politics? Kapena mukufuna muchite apply ma theories aku college? Chimene chichi ndi chodandaulisa kwambiri. Ndikulepheratu ine Leme kuyankha mafunso. Anthu akundifunsa kunena kuti mzukulu wanu watani? Wamunamiza ndi ndani? Pajatu Amalawi anakukutatu Leme, ndipo Amalawi ambiri akhumudwa chifukwa ichi ndiye chilungamo chake. Onse amene akundiyimbira mafoni akuonesa kuti akhumudwa ndi zimene zachitikazi. Kodi iwe Leme, zoona, ungamuyitane munthu amene anatchuka nthawi imene ijayo mpaka lero ndi otchukabe kuti anatenga nawo mbali pa imfa ya mamunako, ukamuyitane ku meeting yokuti akhale nawo? Leme, watani kodi iweyo mwana wanga? Leme, ukundilirisa ine. Leme, Leme, iweyo zoona, Leme, nditani ineyo wankulu wako? Si onse amene apapo ukundiphunzitsa kuti si onse amene amapita kumaliro ndikukapeza anyake amaliro akulira, iwonso ndikumalira, ndekuti anyakewo ali pachisoni. Nkutheka kuti anyake amakhoza kukhala pachisoni koma chonama. Si onse amene amapita kumaliro ndikumamva chisoni ali ndi chisoni. Izi zikundiphunzitsa zambiri, chifukwa ndikulandira mafunso, ndikulandira mafoni. Iwe mwana wanga, zukulu wanga Leme, watani kodi? Ndiwe wa ma principles. Leme, watani kodi? Usamakhulupirire munthu pa dziko lapansi. Unaziona wekha amene anthu anakuthawira. Unaona ngakhale abwana ako kumene kunachitikira ngozi kuja sadapiteko pakana lero, Kunkhotakota Game Reserve. Zoona Leme, ndakudandaula kwambiri, ndakudandaula Leme, ndakudandaula ine Leme. Koma mwina mawu angawa siwakhulupirira, mawu awawa siwamvesa, koma mawa lino Leme uzandikumbukira ine, uzandikumbukira ine ankulu wako, uzandikumbukira ine ankulu wako. Kumwambo wako sindibwera Leme, sindibwera kumwambo wako. Meeting yako upange ndi anthu amenewowo, koma ine uzandikumbukira ine. Ndikanena chimakhala chimenecho. Anthu amene ukufuna kupanga nawo ubwenzi lero Leme, azakutembenukira pamawa. Suzakhulupirira Leme. Ziko ndilowopsa Leme, ziko ndilowopsa. Usamangowaona anthu, sikukhalakhala ayi, koma chilipo chilipo. Amakonza kupanga choyipa. Koma mawa ndikumachikana. Lero siwaona aja amajambula anthu kuchikwawa, ajambula audio yawo, ajambula video yawo yondinyoza ine, kunena kuti zimene ndimanena ndizonama. Koma video ndajambula ndine masa, video achoka kuchikwawa konko. Dziko lapansi ndiloopsa aleme. Ngati alipo ena achakuuza kuti umuyitane bwana wakumulanje azakhale nawo pamwambo okumbukira kapena kukhazikitsa foundation ya mamuna wako, uzakhumudwa siku lina. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most dead and dangerous child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.